Mae Hugh wrth ei fodd yn chwarae pêl-droed, ond weithiau mae asthma yn gallu dod ar gêm i stop. Roedd roedd coelliw y gwenty pan roedd mynd nôl y tŷ. Roedd ceg i fel hynny. 2 flynedd yn ôl bu'n rhaid i Hugh fynd i'r ysbyty ar frys pan aeth yn fyr ei wynt. Roedd fi teimlo ddim yn dda, so roedd ni am drifyn mynd nôl adra, a wedyn roedd mam i am cario fi i ysbyty, a wedyn roedd i'n cael pwmp special mynd mewn cegi. Yn ôl elusen asthma, mae nifer y plant sy'n gorfod mynd i'r ysbyty o achos asthma bron a threblu ym mis Medi, pan fydd hi'n amser mynd nôl i'r ysgol. Mae sawl reswm pan bod hyn yn digwydd, gyda rai plant yn anghofio cymryd eu moddion dros wyliau'r haf, a rai hefyd yn fwy tebygol o ddal annwyd. Mae hyn felly yn gallu gwaethygu symptomau asthma. Mae yna triggers i Hugh, fel arfer tywydd oer, tywydd gleb, neu sgan fo annwyd, neu infection ar ei frest, a wedyn mae hynny'n gyfnod lle dyn ni'n gorfod yn fwy gofalus hefo Hugh a defnyddio mwy wedyn o'r pwmp glas wrth gwrs. Mae Hugh bellach yn defnyddio pwmp i'w helpu a chofiwch os ydych chi'n poeni gallwch chi siarad gyda riant neu athro. Gyda asthma Hugh bellach dan reolaeth felly, does dim stop ar y chwarae.